Facebook, TikTok, YouTube amadi atai social media ta yamna kana hojik viral oiriba dolphin or orca kauba timinga makhal asina Jessica Redclif kaubi nupi amobu lakthu duna hat khre haina naineri se masi real wari natte hoax ni AI gi mateng loraga sem bhaiba amana voice over ka toraga real thoki ba thodok amadigi elements khara collection toraga semlak pani Masigi wari asina yanumak viral jalak pasida fact check to bakanglup na thijin kre humjin kre wari wakong thikat kre adubu real accident ki source kada idiso fang de id masi tasengna AI generated ni manipulated footage ni amadi semjin wari ni fiction ni maramdi wahang hang basingna marine park singda orca natraga dolphin ke play with liba sen taliba team singda so hang bata handak asiguba case thoki de haisini adubu 2010 da real case amadi thoki real case orca nga amana magi trainer amabu hatki bagi nupi adugi ming Dawn Brancheu kawi magi wari asidi real ni mapu orca asina yamna luna tawi manasu tawi adubu animal amagi mental situation karamba matamda kari oini khangpo nati Ipak samudra da laikada ji mapu cage kumba swimming pool macha amada khajin duna thamba tarati saurak patabani asunu mak nga duna frustration oirak padagi sauraga nupi asibu naikhai ki bani hairi nupi asibu chiksu chikki naikhai ki aduga ising dagi phagot pagi khudong cha pi ki desini phagot ke tawi amuk namsin duna asumna sor hon bagam daba ising puk thana thakpa amadi injure kaya oibadagi nupi ase thawai lan ki madusu mayamna upay ama toraga hospital da pu badala mi de sikibani Aduna Dawn Brancheu ase kanano magi matag khangba tai Dawn Brancheu 1969 popuni American ni America gi Sea World Park Orlando da senior animal trainer oina lerambi angang oiringai ta family ko na Sea World da koibesali maudagi ma ki thamoi da samudra gi nga sa gi maram de interest lowki Mark psychology amadi animal behavior da graduate tobani magi career Six Flags Great Avenue New Jersey dagi hobani madu dolphin singa sanaba train tobagi thabak tawkhirame audagi 1994 da Orlando dagi audagi 1994 da Orlando ki Sea World asida thabak ta join tobani magas madu ta leramba orca duga yapta lune madu ga orca su chau sangi hairiye Magi so singna babok singi pukning yamna pilan ki hairi 1996 Europe pada mahak best trainer player oiki especially orca ko batimi nga makhala siga sana bata 2010 ki February 24 da Dine and Samu ko so utpada Brancheu asibu tilikum ko ba chawrabo orca nga asina nai khai ki bani mabu mayamna puldagi chingkhalaki magi hakchang da asokpa mayam ma theknaki spinal cord tekpa mong pangki maru mayang teki makok segai kirami mahak na sikraba tungda controversy kya oiki Sea World the workers ki thawai gi hakchangi guarantee karino haibsi ki matangda aduga investigation kya chathaki masigi matungda Sea World Park ta find toki magi accident asida inspire oiraga 2013 da Blackfish ko pa documentary amasu botoki masigi matungda Sea World Park asida orca gi shot to botoki magi mingda family na magi foundation ama hanki maduki sen aduna ngasi angang amati animal singi help tawri masini tasengbo wari Jessica Redclif ki wari ase Jessica Redclif ko ba amal lerambe ay Masi Sea World dolphin ko utnarambe ay chatlambe ay adubu mag ase dolphin na natraga hojika orca fish asina naiduna chiktuna hat ki haiba wari ase de masidi semjan bani hairi aduga Dawn Brancheu ki wari ase real dukhanga da bani Dawn Brancheu ase ki wari se Jessica na ngasi si krane mayam nainari se masigi type ta si ki bani